Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 6 Zilyet. Pour konmanse, annou vwar bann gran tit. Sesel pe al rantre dan en nouvo progranm reform makroekonomik avek Fon Monneter Enternasyonal. E konman enn bann mezir pour ed gouvernman pli byen zer son det domestik, dimoun pou annan sa opsyon esanz zot Treasury Bill 6 mwan ek 1 an pour bann Treasury Bill 3 an, 5 an e 7 an. Minis Lasante Peggy Vidot i enform Lasanble Nasyonal ki menm avek gravite sitiasyon COVID-19, Minister Lasante i annan prosedir ki egziste pour pasyan kontinyen ganny tretman spesyalize. Manm elekte Grand Anse Mahé, dan en deklarasyon dan Lasanble Nasyonal, i kondann sa lesey pour fer eksploze stasyon petrol sa distrik. Tandis ki sant vokasyonnel Anse Nord 2 i ganny dekrir konman ti dan en leta deplorab. Bann partener lokal ki pe lit kont trafik imen pe zwenn dan en latelye pour evalye fonksyon lezislasyon kont trafik imen e kordinasyon travay ki ganny fer dan zefor pour elimin sa aktivite ilegal. Nou vwar bilten an detay. Sesel pe al antre dan en lot progranm reform makroekonomik avek Fon Monneter Enternasyonal, IMF. Sekreter Deta kot Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Patrick Payet, ti anons sa dan en konferans lapres bomaten, ki demen bomaten gouvernman e reprezantan IMF pou donn plis detay lo bann reform. I ti osi dir ki ozordi apremidi, gouvernman ti ekspekte kontinyen son diskisyon avek IMF. Nou ava rapel ki yer Prezidan Wavel Ramkalawan ti dir ki delegasyon IMF i dan pei e ki Konsey Minis ti pe al zwenn yer menm dan en rankont spesyal pour regard nouvo lagreman Sesel avek IMF. Sesel ti antre dan son premye progranm makroekonomik avek IMF an 2008. Nou ekspekte demen bomaten fer lanons lo bann reform. Anmenmtan avek IMF, i pa pour zis gouvernman, akoz i en progranm ki nou pe fer an konsiltasyon avek IMF. So parey labitid, letan zot fini misyon, akoz zot Chief of Mission i dan pei aktyelman, menm si bann lezot staff pa dan pei, me nou pou fer en press statement avek IMF demen, ki nou pou donn zot en pe plis detay apre bann diskisyon ki nou'n donnen avek group cabinet yesterday. E enn bann mezir ki'n ganny diskite avek IMF pour redwir risk asosye avek det domestik pei, ki'n ariv anviron 10.6 bilyon roupi, gouvernman pe donn endividi, bann lenstitisyon finansyel e lorganizasyon, parmi lezot, sa opsyon esanz zot Treasury Bill 6 mwan ek 1 an pour bann Treasury Bill bond 3 an, 5 an oubyen 7 an. Se plito bann labank komersyal ki abitye aste plis Treasury Bill. Bi sa nouvo mezir se pour ed gouvernman pli byen zer det pei ki nepli soutenab. Target gouvernman se pour esanz lavaler 1.5 bilyon roupi Treasury Bill pour vin konman bann Treasury Bond. En keksoz ki nou'n vwar letan nou pe analiz tou bann lendikater, nou'n vwar baze lo sa kantite Treasury Bill ki nou annan aktyelman, i en risk pour gouvernman akoz the refinancing risk. Akoz, par egzanp, ou konnen ki gouvernman, pour le moman, i pe run en budget deficit for the past 2 years. E nou vwar ki avek Bidze 2022 ki nou pe prepare la, nou ekspekte annan en budget deficit pour 2022. Nou ekspekte sa. E avek budget deficit, parey ou konnen, gouvernman i bezwen borrow, i bezwen pret larzan. E letan ou pret larzan, e apre letan ou bann Treasury Bill pe mature, ou bezwen pret plis ankor. Savedir ou bezwen pret en pe larzan pour kapab refinance ou Bidze, e anmenmtan ou bezwen pret larzan pour kapab rann sa bann det ki ou'n prete. E la menm la ki gouvernman i vwar li ki i annan bann risk ki asosye avek sa. Si letan ou al dan market, sa bann letan pour rod larzan ou pa gannyen, ki arive? So, la letan nou pe regard tou sa framework ki nou pe travay lo la, nou vwar li, i pli fer sans ki at least ou kapab pran sa bann Treasury Bill short term ki ou annan la, met li al an long term, ki at least ou konnen lendikater lekonomi ki nou pe travay avek, dan 3 an, dan 4 an, lekonomi pou fer pli byen. So, gouvernman li pou annan ase reveni ki pou'n kolekte, i pou konmans fer en bidze sirplis ki pou kapab fasilman rann son det. Akoz labank in montre en lentere pour sa sanzman Treasury Bill avek pour Treasury Bond, akoz zot pe war sa atreyan e enterese? En keksoz ki nou'n koz avek zot, si nou pa fer sa, kwa ki lezot stratezi ki kapab annan? So, dan diskisyon avek zot, se zot bezwen regard li ki mannyer nou pe regard keksoz nasyonal pour fer sir ki nou det i soutenab. So, si demen ki arive ki det gouvernman pa soutenab, i annan bann lezot lendikater lekonomi ki ganny afekte, ki demen kapab annan lenpak kekfwa lo labank. So, labank osi in vwar li konman en keksoz ki pour li pa partisipe, ki pour li ede dan sa stratezi pour ed gouvernman e ed bann lendikater lekonomi. Nou pe kree sa lespas pour nou kapab pran plis det eksteryer ki pli bon marse e fer restriktirasyon det domestik pour kree sa lespas. E i annan en pwen ki bezwen sorti kler, se ki gouvernman pa pe ogmant son det domestik par sa loperasyon. I pe aktyelman kit li konstan. I pe fer en lesanz selman. I pe esanz Treasury Bills pour vin Treasury Bonds. Dimoun pou kapab apartir demen konmans prosedir pour esanz zot Treasury Bill pour Treasury Bond. E sa pou ganny fer atraver en lavant alankan. Se Labank Santral ki pou responsab sa bann tranzaksyon. Bann labank e credit union pou kapab partisip konpetitivman dan sa auction. Dan sa ka, zot pou bezwen fer en lof lo ki pri zot oule aste Treasury Bond ki zot in swazir. Bann lezot lenvestiser pou selman kapab partisip dan sa auction lo en baz non-konpetitiv. Bann labank e credit union i osi kapab partisip dan sa bout non-konpetitiv. Baz non-konpetitiv i vedir ki lenvestiser pou resevwar pri an mwayenn ki'n ganny aksepte dan parti konpetitiv sa auction. An sa ki konsern bann limit, i annan en sonm minimum ki pou kapab ganny esanze. Sa i 50 000 roupi e par lao sa an okenn miltip 1000 roupi. Pou napa okenn konsiderasyon pour bann lof pour esanz zis en porsyon en Treasury Bill. Tou bann form laplikasyon pou ganny ouver e egzaminen par Allotment Committee zour auction le 14 Zilyet. Prosedir alokasyon pou konmans avek bann lof konpetitiv, an konmansman avek pri pli o ziska pri pli ba. Apre sa premye bout alokasyon, nou pou kapab etabli en pri mwayenn pour sak sa bann Treasury Bond. Sa pri mwayenn pou ganny ofer a tou bann envestiser ki'n partisip lo baz non-konpetitiv. Sa pou ganny fer dan en fason first come, first served, ziska sonm final ki Allotment Committee pou determinen. Demen apartir 2 er apremidi, Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, pou fer en deklarasyon dan Lasanble Nasyonal lo sa progranm reform makroekonomik ki gouvernman pe al enplimante avek sipor IMF. Nou vwar en size lasante aprezan. In annan en rediksyon dan servis swen lasante spesyalize dan Minister Lasante anvi gravite pandemik COVID-19. Deklarasyon fer par Minis Lasante dan Lasanble Nasyonal ozordi. Minis Peggy Vidot ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon Sebastien Pillay lo prosedir Minister Lasante pour donn pasyan tretman spesyalize. Dan kad sa bann tretman spesyalize, i annan loperasyon sirizikal, maladi kronik, servis dirzans, servis danter, lizye, e osi bann ka ki merit tretman aletranze, parmi lezot. Avek pandemik COVID-19, serten sa bann servis in ganny afekte. Me dapre Minis Lasante, bann ka pli irzan i kontinyen ganny swiv. Minis Peggy Vidot in demann pasyan ki pe ganny swiv par spesyalis pour kontakte zot sant lasante pour okenn servis irzan. I dir ki bann servis pou retourn normal anmezir ki sitiasyon COVID i amelyore. Osito ki nou vwar pour dir kourb lakantite ka ki nou annan dan bann diferan landrwa i konmans diminye, i permet nou reouver serten servis, nou promet zot pour dir nou pou fer. Me pour le moman la, sitiasyon mannyer i ete, i grav, i serye, pour nou pa pe kapab donn tou servis ki nou ti donnen avan COVID. Pandan sa menm sesyon, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti dir Minister Lasante pe fer lenvestigasyon apre ki trwa pasyan in raporte avek acute limb ischemia ki zot in bezwen koup zot swa lazanm ou lebra. Menm avek sa trwa ka resan, Dokter Louange i dir ki napa logmantasyon dan lakantite dimoun ki dokter in bezwen koup en parti zot lekor. Nou'n fer en revi, en analiz en pe bref, ki apre i pran en pe plis envestigasyon ki nou pe fer. Me nou vwar ki i pa asosye avek okenn keksoz ki pe arive ek sa crisis ki nou ladan avek COVID. Nou pa vwar i asosye avek vaksen, nou pa pe vwar i asosye avek lenfeksyon COVID. Dokter Louange i dir ki sa trwa ka spesifik i diferan avek bann ka cellulitis ki koze par lenfeksyon dan lazanm, lipye, lebra e lanmen. Touzour dan Lasanble, manm elekte Grand Anse Mahé, Waven William, in lo non zabitan sa distrik, kondann sa lesey pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé. I ti azoute ki serten sa bann zabitan pros avek sa stasyon i ankor tromatize avek sa konesans ki ti pe al annan en tel lesey. Msye William ti pe koz zis avan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal pour Minis Zafer Entern Errol Fonseka. I ti demann permisyon Speaker posibilite demann en kestyon lo sa size, menm si i pa parmi bann kestyon ki ti lo papye. Me Speaker Mancienne pa'n permet li akoz sa zafer i dan lanmen lapolis e lakour. Vi ki sa size i anba envestigasyon lapolis e dan lanmen zidisyer, mon pa'n kapab permet sa kestyon. Me selman pour eksprim konsern ki i annan e lo non Lasanble, mon permet li fer en statement ki in prepare. Mon pou demann Onorab William, mon pou donn li posibilite fer en statement lo size ki i ti'n demann mwan. Mon remersi Bondye pour son lagras e proteksyon divin lo nou pei Sesel. San li, ozordi plizyer nou frer e ser Seselwa ti'n mor e perdi zot gen e sakrifis personnel zot lasyer. Apre tou, zot plizyer drwa anba Konstitisyon ti pou'n ganny vyole dan en fason barbar. Swivan lanons lo SBC ki de zonm ti'n ganny arete avek kemikal eksplozif ek lentansyon sete pour fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé, se avek bokou konsern e lenkyetid ki en gran mazorite pep Grand Anse Mahé, an partikilye zabitan ki reste dan lezalantour Rivière Sèche Estate, dan krwaze Grand Anse e rezyon BBC, lo non distrik Grand Anse Mahé, mon kondann bann tel aksyon barbar ki si ti'n reisi, ti pou'n okazyonn lanmor e domaz e dega lo imen e propriyete. Mon oule eksprim nou lapresyasyon ek lafors lapolis e zot servis lentelizans ki'n kapab anpes sa lesey. Nou priye ki nou bann zonm ek fanm dan liniform, avoka e zidisyer, a les zot ganny gide par nou Kreater dan travay kontinyel pour ganny lazistis. Mon oule remersi osi tou bann ki priye nwit e zour pour proteksyon nou distrik, nou pei e nou bann dirizan. Finalman, mon demann tou Seselwa pour reste vizilan e pour raport okenn keksoz ki zot soupsonnen ki kapab en menas ek lafors lapolis ouswa nou dirizan anver sa demars pour protez l'enn a lot kont bann tel menas. Msye Speaker, i bon note ki serten sa bann rezidan pre ek stasyon zot ankor tromatize avek sa konesans. Mon ekspekte ki sa parol, sa statement ki Onorab William in fer, i pas osi lo non bann Manm ki ti pou anvi adres sa size e ki sa i le moman kot nou'n adres li. E mon pa oule i enteronp larestan sesyon. Minis, nou realize pour dir sa size i sub judice, me si ou anvi dir de mo lo la, nou ava kapab pran sa, silvouple. Sa inquest pe kontinyen arive, i dan lanmen AG, e i pa keksoz ki mon pou fer okenn referans lo la. Zis mon anvi asir tou Manm Onorab isi, tou dimoun alekout, ki tou keksoz ti anba kontrol, E nou annan total kontrol lo la, e mon le reasir zot ki zot napa nanryen pou enkyet lo la, vi ki lapolis ti anba kontrol tou sa loperasyon, e napa nanryen pou zot enkyet lo la at this moment. Lot size ki bann manm in koz lo la dan Lasanble Nasyonal ti sant vokasyonnel Anse Nord 2 pour bann zanfan otreman kapab e ki'n bezwen fermen, parski i ti dan en leta deplorab. Minis Lafanmir, Lazenes e Spor, Marie-Céline Zialor, ti fer sa deklarasyon dan Lasanble apremidi, swivan kestyon manm proporsyonnel LDS, Naddy Zialor, lo stati e leta sa sant e ki plan minister pour rearanz li. Sekreter prensipal pour Departman Lafanmir, Clive Roucou, in konfirm deklarasyon minis ki batiman pou bezwen ganny demoli e rekonstri. Notice point kot VTC, building li menm, striktir i deplorab e i pa safe pour nou bann etidyan, nou bann zanfan ki laba. E pour azoute ki tou bann kontrakter ki'n donn zot lopinyon lo la, zot osi zot in sizere ki batiman pa pou kapab house sa bann etidyan ankor, e i devret ganny demoli according pour sa bann kontrakter. Me selman pli gro problenm ki nou pe gannyen se avek bann paran ki pe war zot pe dan difikilte pour ganny en landrwa spesifik pour sa bann zanfan. Laplipar sa bann zanfan zot depandan en kantite lo sa lekol e bann paran zot dan difikilte akoz zot pa pe kapab al travay e zot napa en landrwa spesifik pour met zot zanfan. Me selman nou departman i kontinyen an negosyasyon avek bann lezot partners parey SEAD, CEPS e Lasosyasyon bann Dezabilite. Sa i avek lebi pour nou kontinyen ankadre nou bann etidyan lo en baz tanporer. Alors, departman pe fer tou le mye posib pour nou fasilit sa eleman ganny en landrwa spesifik oubyen fasilit lafanmir sa bann zanfan pour zot bouz devan. E swivan en kestyon siplemanter lo Disabled Trust Fund, Minis Zialor ti dir ki peyman in sispann akoz zot pe esey met en lord swivan bann iregilarite ki'n annan. Eski i annan okenn groupman oubyen okenn endividi ki'n fer aplikasyon dan sa fon ki a ler aktyel zot pa ankor, zot in fini ganny laprouvasyon depi lannen pase ki zot proze in ganny aprouve, me selman larzan pa ankor rantre lo zot kont pour zot kapab purchase whatever lekipman ki zot in demande? Nou'n bezwen letan, nou'n pran sa de konsey, konsey dimoun dezabilite, konsey bann dimoun aze. I annan pa mal problenm iregilarite finansyel ladan. E kot sekretarya, mon'n bezwen rod FC kot Minis Finans pour vin donn nou en koudmen pour pran tou sa bann kont. I annan nou pa ankor ni kapab idantifye osi tou kote i ete. E nou pe fer en levanter pour nou kapab met azour tousala. Savedir nou'n sispann peyman, Onorab, atraver Mr Speaker, pour nou kapab met en lord, fer sir ki nou annan nou bann regilasyon i ganny swiv, prosedir, ki annan en lord dan tou sa bann zafer. E i annan bann lenformasyon osi ki nou ankor pe rode. I difisil pour nou gannyen. E nou bezwen fer par avek sa Lasanble osi. Ou konnen i annan dimoun ki pa kontan sa bann reform ki nou pe fer. E nou'n fer fas. Nou'n fer fas avek en pe sabotaz. Nou'n fer fas avek bann dimoun osi ki'n kite 24 erdtan ale e in fer sir ki pa donn lenformasyon, tousala, e nou pe fer bann prosedir pour nou kapab met anba kontrol. E nou sispekte, mon pa dir, non, nou sispekte petet kekfwa en pe bann iregilarite, en pe petet kekfwa bann labi dan toulede. E nou'n refer, ti annan en bann suspense account kot nou'n bezwen avek Minister Finans donn en koudmen pour nou met en lord dan tousala. Lofis Nasyon Ini pour Drog ek Krim, UNODC, pe fer en latelye pour bann partener konsernen dan kad konba kont trafik imen. Sa latelye pe ganny fer avek bi evalye fonksyon e lefikasite lezislasyon kont trafik imen e pour osi idantifye bann defayans an se ki konsern kordinasyon travay ki ganny fer dan zefor pour elimin sa aktivite ilegal. Premye dimoun ki ti ganny sarze e kondannen anba lalwa kont trafik imen ti Bangladeshi Faisal Alam. Sa apre ki ti fer vini kat Bangladeshi pour vin travay Sesel, i ti pran gro sonm larzan avek zot, fer zot travay san ki zot ganny peye pour plizyer mwan, pran zot paspor e fors zot travay dan bann kondisyon ki similer avek lesklavaz. I ti ganny sarze e prosekite pour sa kat lofans an 2016 e lakour ti pas son santans an 2018. Me menm avan sa ka, ti deza annan serten lezot ka ki'n eklersi pli byen sa size trafik imen, kot menm lorganizasyon non-gouvernmantal ARID ti entervenir. Sesel ti pas son lezislasyon kont trafik imen an 2014. In osi annan en komite kordinasyon nasyonal kont trafik imen ki ti ganny etabli pour zisteman tret sa size. Sekreter prensipal Linda William Melanie, ki tyermenn sa komite, in dir ki menm si sitiasyon Sesel i pa alarman, i neseser ki annan sa zefor pour ki okenn ka trafik imen i ganny detekte boner. Pour li kapab ganny detekte boner, nou bezwen korperasyon piblik, nou bezwen korperasyon dimoun ki petet annan lenformasyon, ki devret pe kapab raport okenn sitiasyon kot zot krwar ki i kapab annan en potansyel kot en dimoun pe ganny trafike. Me selman mon anvi eksplike, toultan letan nou pe koz trafik imen, nou pe get zis letan nou pe get bann migrant worker. Parey nou pe vwar bann dimoun ki petet i travay extra hours, oubyen bann dimoun ki petet pa pe byen ganny zot landrwa reste, pa pe byen ganny okipe, zot dan bann landrwa ki en pe, nou menm, nou konman Seselwa, nou pa ti pou oule pour nou reste. Sa i enn bann konsern ki i kapab en siny, me selman i pa neseserman toultan leka. I annan keksoz lokalman ki nou devret pe gete, ki pe arive akoz i annan domestic issues ki arive kot i kapab anmenn bann lendis kot pe ganny trafike, parey nou war bokou i bann zanfan, bann zanfan anba laz ki annan, ki bann adilt i annan sa tandans pour sort of eksplwat zot. So, vwala en pti pe sitiasyon ki mon kapab dir dan Sesel, i pa lo en gro lanpler, me toultan i enportan konmsi ki nou pe vreman konmsi gard lo nou alert pour asire ki sa bann keksoz pa arive. Bann partner lokal ki pe lit kont trafik imen pe swiv en seminar 3 zour pour evalye fonksyon e efikasite lezislasyon kont trafik imen e pour osi idantifye bann defayans an se ki konsern kordinasyon travay ki ganny fer dan zefor pour elimin sa aktivite ilegal. Se Lofis Nasyon Ini pour Drog ek Krim, UNODC, ki pe fer sa seminar. Nou bezwen gete ki mannyer nou enplimante. OK, eski vreman i annan serten defayans avek lalwa? So letan sa legzersis pou ganny fer, bann expert ki la, legal, parey nou war, i annan mazistra, i annan prosekiter, i annan dimoun ki sorti kot custom, imigrasyon, zot pou kapab sey met zot tou latet ansanm pour vwar ki se sa ki nou manke. Si vreman nou annan en case parey, dizon parey border control, nou pa ankor ganny enn lo, vreman lo kot border control, dizon letan i ariv kot imigrasyon. Ki se sa vreman ki nou pe gete? Eski sa i donn nou en lendis ki sa dimoun i annan potansyel ki in vin Sesel pour li ganny trafike? So, i tou sa bann keksoz. Eski i annan keksoz ki petet nou devret pe term li dan en lot fason ki kapab anmas tou sa bann lenstans kot i annan en posibilite i annan trafik imen. Pour note ki an se moman, Sesel in ganny klasifye lo nivo 2 lo lalis bann pei ki pe ganny sirveye dan rapor Departman Lanmerik ki fer sirveyans e konbat kont trafik imen. I annan keksoz enportan ki pe demann nou pour fer. I annan serten lalwa ki pe demann nou pour nou revwar e amande. I annan shelter pour bann dimoun ki ganny idantifye konman bann viktim trafik imen ki nou napa vreman en landrwa dezinyen pour nou mete. E nou ganny fer lo bokou fwa lo la, akoz nou napa vreman en shelter ki ganny dedicated pour bann dimoun. Apre, nou annan sa sitiasyon paspor, ki zot toultan pe met lo la, akoz i annan rapor ki bann anplwayer ki'n anmenn bann dimoun pour travay isi lo GOP, zot retenir paspor bann dimoun. So, zot santi pour dir sa i en vyolasyon zot drwa letan i annan paspor ki ganny retenir. E osi nou sekretarya, nou ti napa vreman, Sesel i ankor nouvo avek sa lofans TIP. E zot ti anvi ki nou etabli byen en sekretarya pour fer sir ki sa sekretarya pe monitor bann keksoz ki pe arive. Apre training. Madanm William Melanie i dir ki sa komite pe pouse pour ki i annan formasyon pour bann zofisye ki apre i a vin eksper, ki zot osi zot a kapab donn formasyon sa ki bezwen. Avek formasyon e letablisman en sekretarya ki swiv bann ka, i dir ki zot swete ki Sesel a kapab mont lo lot nivo, Tier 1, ki montre ki in fer ase zefor pour met bann keksoz an plas pour konbat sa aktivite ilegal.